bageze mu zabukuru warasesa narindiriye ubwami. Amen. Nawe inzira yose ucamwo uyihanganire, inyuma y'ubwo kwihangana hari ubwami. Jina la Bwana libarikiwe. Ngo nari mu kizinga cya Patimo, bamuhora ijambo ry'Imana, bamuhora gushingira intahe ijambo ryawe. Ngo maze numva ijwi inyuma yanje rimeze nk'ijwi ry'inzamba, ngo rirambwira ngo ibyo ubona byose ubyandike, nibiriho kandi nibizoza hanyuma y'ibyo. Umbere bibira akabanga, bari bazi ko bagiye kumuta ahatazogaruka. Mugabo ntibari bazi yuko bamujyanye muri promenade n'Imana, kugira ngo agende Imana imutembereze, kugira ngo agende ahishurirwe, kugira ngo agende turonge amashamba adasanzwe yahishuriwe n'Imana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngo maze kumva iryo jwi ndahindukira, mpindukiye agaragaza kudetaya ukuntu yabonye uyo mugabo ngo yambaye imyambaro yera, no kuvuga ngo imishatsi yiwe yera nk'ubwoya bw'intama. Njo mana nataka izimvi nisize n'ingoga zose zere kubwoya bw'intama, nanje ngire stile nk'iya Yesu. Warasesa. Haleluya. Ngo imishatsi yiwe yera nk'ubwoya bw'intama. Mumbonera hasigaye imyaka ingana? Nta kantu nzoshira ushaka gukopiya kuri Yesu. Haleluya. Ngo ndamuratse mu nyonga ziwe, ngo hasa nk'uko izuba ryatse umutari, izuba rya saa sita. Ngo ndamuratse nikubita hasi. Umve, ababonye Yesu ntawigeze ahagarara. Ababonye Yesu naho baba bafise icyubahiro kingana gute bikubita hasi, naho baba bambaye amakoti ya gute mu gukoma amashi ntibahanagura intoki. Oya, nimba bikora babesha murazobibaza Dawudi. Dawudi amaze kubona isanduku y'isezerano aratamba n'imitama irakoroka. Umugore aramubwira ati wewe wankoza isoni, icyatumye abivuga nuko ataburemere bw'Imana yari afise muri we. Ati raba bwa bukobwa bwagutwenze. Undi aramubwira ati bwantwenze. Ati ya Mana yankura hariya mu rukoko hariya mu kibira, iyo narindi inyuma y'ubutama ntigeze niga muri esikame, ikankurayo igashingura so mu bwami ikabuntereka, niyo nariko ndatambika. Amena. Nico gituma tudashaka abakristo iyo bariko batazira Imana bigira seriye. Imana yacu ni traseriye. Hari umunsi wo kugirwa seriye, bakakoza uri seriye, bakakwambika seriye, naho batukuboko uri seriye, bakagupfundikira ukaba treseriye. Ku Imana rero ikigutije impwemu zo kubaho, ceza himbaza umutima wawe wumve ko ubatanye n'uw'Imana. Jina la Bwana libarikiwe. Aravuga ati nikubita hasi, ryajwi rirambwira tumve ukuboko kuza kuri Yohana, ngo Yohana ntutinye, ngo jewe ndi Alfa na Omega, ndi uwa mbere n'uw'iherezo. Nari narapfuye ariko ni muzima, kandi nicyafise urufunguruzo rw'urupfu. Haleluya. Hariho ufise urufunguruzo rw'urupfu. Njo mana usiogope sana, ntawupfa imbere yo gupfa kwiwe. Muriko muranyuma? Korona nihitse n'ibindi bihitse, umuntu wese azohitanwa n'Imana yamugenye. Ntawupfa imbere yo gupfa kwiwe. Imana yaragenye karaba ufuka agafukamunwa kwenda utaenda tu. Bwana sesa. Nico gituma Imana ihezagira abategetsi b'igihugu cyacu batigeze bungara amashengero ngo twisengera Imana. Uhoraho Imana ishobora byose, ishobora kudukinga, ishobora kudukingurira. Bamariya bakurata bakabaho
n'abayinakire bakaba. Amen. Hari abantu batunzwe zandagara n'abajurnaliye bajya ku munsi, zarengarenga zavoka ku munsi n'abajurnaliye, none iyo baza kugara baba barakuwe. Mungu wabariki sana watawala wetu. Amen. Barize ko mu ijuru hari Imana isobanura ibyasobaye. Amen. Hari amamiliyoni y'abantu arapfa, si tuko no kandi tuzokuba. Amen. Yohana amaze kumva gutyo arambwira ati ntutinye urufunguzo rw'urupfu nicyo ndarufise. Amen. Ntihagire ikintu kizogutera ubwoba ngo barara barambondoga ngo barakinda bareke bikurira umwuga. Umuntu wese afise akazi kiwe, umuntu wese azohembwa icyo yakoze. Haleluya. Reka bakubera umunyezamu. Hari umusuma zoza bariko barakinda, hari wasekane. Haleluya. Nabo banze bayikore ntibazokwica igihe cy'Imana kitaragera. Haleluya. Kuko iyo turemye niyo dufise urufunguruzo. Amen. Abo nakunze kabita izina ngo ntimutinye, naho muzoca mu mazi ntazobibiza, naho muzoca mu muriro zoba ndi kumwe nawe. Haleluya. Yohana aba aratanguye akazi. Bibiliya ivuga ngo muri kijya gice kinwe ngo hanyuma y'ibyo mbona igikorane kinini, abantu b'ubwoko bwose, abantu b'indimi zose, abantu b'amahanga yose bahagaze bari imbere y'iyo ntebe y'Imana. Haleluya. Bose ngo bari bafise ibiti, amashami y'ibigazi, bariko barahimbaza, bariko baratazira ngo abamarayika n'ibinyabugingo byikubita imbere yiwe bituri Imana yo guhimbazwa, uri Imana yo gushirwa hejuru, uri Imana bariko batazira iyo Mana. Maze Petero Yohana nawe ariko aragenda. Amen. Barambwira abantu ntiyuguye mu kigeragezo, igihe cyawe cya promenade n'Imana, igihe cyo kwegera Imana, Imana ikagira icyo ikubwiye. Amen. Sinababwiye nti igihe nabona ntinihanganira gusobanura amajambo umuvugabutumwa ariko aravuga nambaye ubusa, akavuga ku by'inyambaro y'abakozi b'Imana batagira agahuzu bambaye, ngaca niruka ngaca imbere y'Imana nti desore, narihanganye kurya ubugari n'amazi y'umunyu, narihanganiye inzara, ariko kwivugishwa ko byanse. Uyo mugabo utanga arambwira ati Sabina, umuntu niyankorera Imana izomuha icyubahiro. Haleluya. Uno munsi ndi ngaha kubw'icyubahiro cy'Imana. Amen. Nukuvuga ngo iyo tuguye mu bigeragezo nicyo gihe cyo kumva ijwi ry'Imana, si igihe cyo kwidoga, si igihe cyo kwidodomba, si igihe cyo kubivamo, ahubwo ni igihe cyo kubibamo. Amen. Kuko benshi igihe cy'ibigeragezo nicyo gihe cyo gukinjura, yamara ubukinjiye umugisha w'Imana. Amen. Icyari by'Imana, Imana yacu ntigira santima, irabazi kureka ukicara ukarambya. Iby'Imana bijya barambije, abarambiwe batashe. Nicyo gituma ngira kubwira inama, usitoke, ntuzuva muri uyo murimo, ntuzuva aho Yesu yagushize. Imana ntironderera umuntu mu buhungiro, Imana ironderera umuntu aho yagushize. Aho nyene uhagume. Bavuga batavuga amafusa, wewe urabe yaguhamagaye, wewe urabe yagutoranije, wewe urabe yagushizaho. Amen. Abantu benshi bagenda bahusha umugisha, ngo urumva ngo jewe
umutima wanje ngo ndawucanye ku ruhande ngo ntavyo noshobora. None uhunze Yesu, ugiye kwa Yesu. Kandi muri aba bavyeyi hariho uwaguhamagaye, muri aba bavyeyi hariho uwagutoranije, muri aba bavyeyi hariho uzoguhemba. Koko umushahara umwe wese azohembwa icyo yakoze, ntuzohembwa muri pastorali utari pastorali. Bwana sivesa. Amen. Atabo bantu bariko bahimbaza Imana, baze umwe muri ba bakuru aramubaza atabo ni bande kandi bavuye hehe? Haleluya. Abo ni bande kandi bavuye he? Yohana aravuga ati je ngaha niko nitemberera, sinzi iyo bavuye, sinzi uko byagenze. Wamukora mugira tumbe aba nabavuye muri wa mubabaro mwinshi. Nico gituma Yesu yavuze ati mwisi hariyo ingorane, ariko nimureme kuko nazinesheje. Bisobanura umana n'uyo Yesu yazinesheje, undi musa akazikuneshereza. Atabo bavuye muri wa mubabaro mwinshi, ariko hagati y'umubabaro baremeye, baramesura imvune zabo, basezesha amaraso y'umwagazi w'intama. Nico gituma bari hano. Munyumvirize neza, wachungaji, abunge, abarimu, abakuru b'intebe, abaririmbyi, abasiguzi nkanje, nta kindi kizotuma twinjira muri ubwo bwami. Ntituzavuga ngo mwana ngoje pasiteri parfete nimero moya. Bakirisu kurikira, neva. Muri ubwo bwami ni chacun pour soi et Dieu pour tous. Umuntu wese ku gatwe kiwe, n'umugabo ntazoca inyuma y'umugore, n'umugore ntazoca inyuma y'umugabo, n'umwana ntazokurikira nyina. Amen. Ubwami butagira igiturire, ubwami butagira nkunzi, ubwami butagira bupendereo, sibwo butinya. Tubukorera dutinya, uyo ariko araguhera ku ruhande ntazokuvugira. Bwana siweza. Amen.